Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wabihi nasta'in ala murid dunya wa'd-din Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Wa ala alihi wa sahbihi ajammain Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka anta al-alimul hakim Wa la hawla wa quwata illa billahi al-alihi al-azim amma ba'du Qala musannib ar-rahimahullahu ta'ala Wa adam naf'a fi ulumi fi amin Wa rak'at astikharatin Dan disunnahkan Salat dua rakaat istikharah yaitu menuntut kebaikan pada apa yang akan dia lakukan. Jadi pengen mencari yang baik yang mana gerangan. Ya, yes, bayang istiqomah. Mana alhamdulillah kita alhamdulillah ya oleh guru kita, guru mursyid kita ya. disuruh untuk melakukan istighora setiap hari. Alhamdulillah, itu habis kita sholat Isra' kita sholat istighora setiap hari. Jadi insya Allah nanti Allah akan berikan bimbingan setiap hari, langkah, ya, tindak, ya, tanduknya akan ya, diwarnai oleh bimbingan Allah taufik hidayah Allah Subhanahu wa taala. Jadi setiap hari salat istikharah. Karena setiap hari kita akan berbuat sesuatu. Kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala supaya perkataan ya perbuatan lintasan hati kita dalam taufik hidayah taufik hidayah Allah Subhanahu wa taala. Hmm. Nah, kita kerjain tuh. Yeah. Kita kerjain istikharah. Supaya dibimbing sama Allah. Kira-kira langkah apa yang paling baik, yang baik kita lakukan. Hmm. wa ihramin dan salat sunat ihram ya wa tawafin salat sunat tawaf tawaf salat sunatnya habis tawaf gitu ya wa uduin salat sunat udu uh, salat sunat udu ya sudah pasti habis udu wa tatada raka'at tahiyati dan terlaksana tertunaikan oleh dua rakaat tahiyat tahiyatul masjid ya wa ma ba'daha dan apa yang setelahnya iya Biarokatna ini dengan dua rakaat faqsar rakaat lebih. Setelahnya itu maksudnya apa? dua rakaat istiqora, ihram, tawab dan uduk. Itu tadi, ya. Dan apa yang setelahnya dua, dengan melakukan dua rakaat fa aksara atalbi min fardin daripada fardu au naflin akhra atau salat sunat yang lain jadi ketika dia melakukan salat fardu ya, maka tahiyatul masjid dan yang lainnya wa ma ba'daha dan apa yang setelahnya itu tertunaikan. Iya, istikhara ihram tawaf wudu hmm. tertunaikan dengan melakukan dua rakaat so, uh, dengan melakukan ya salat pertu atau salat sunat yang lain terlaksana Wa in lam yanwi ma'ahu sekalipun dia tidak meniatkan akan dia dia enggak niatin tuh. Ini goyah daripada terlaksananya. Sekalipun dia tidak niatkan tahiyatul masjid bersamanya bersama fardu atau sunat lainnya. Ya ai yasqutu talab wa bidzalika artinya gugur tuntutan tahiyatul masjid bidzalika dengan sebab melakukan demikian tadi apa salat fardu atau salat sunat lainnya jadi ketika kita sampai ke masjid kan salat sunat tahiyatul masjid nah, karena kita ada sesuatu umpama kita langsung melakukan salat fardu umpama ketika kita sampai ya ya ketika kita sampai jamaah salat fardu sedang berlangsung ya, kita kan berarti apa enggak salat tahiyatul masjid langsung bergabung di situ ah, itu tuntutan melakukan salat tahiyatul masjid tercapaikan di situ Agama mudah. Agama mudah. Amma husulu sawabiha fal wajhu tawakkufu ala niyati. Amma usul sawabiha. kalau tadi gugur tuntutannya. Jadi ada tuntutan, ada pahala. Beda, lain tersendiri. Ya ada tuntutan, ada pahala. Jadi ya kita sembah yang lima waktu, solat, oh salat ya, solat solat sunat lainnya, puasa Ramadan, puasa puasa sunat lainnya, dan juga ibadah ibadah yang lainnya. Tuntutan, tuntutan, pahala lain lagi. Solat berjamaah, tuntutan solat berjamaah. Ya, tuntutan solat berjamaah dalam Mazhab kita ada dua pendapat. Ada yang mengatakan perdu kifayah ada yang mengatakan sunnah muakad. Ya. itu tuntutannya beda dengan pahalanya. Makanya ada yang tak ada yang selesai dia tuntutannya, tapi pahalanya dia enggak dapat. Maknanya dia enggak ada apa Seperti apa kita sembah yang jamaah di depan longgar. Kita di belakang. Kita enggak mau maju ke depan. Padahal tidak ada ilat. Karena al-hukmu yadru alal illah. Ya. Enggak ada ilat. Dalam kondisi normal tidak ada corona seperti ini. Ya. Kalau sekarang ada corona, enggak apa. -apa. Ya. Namanya lil uzri karena uzur. Bahkan ya, mesti mesti jadi begitu tuntutan. Ya. Kalau fikir begitu, fleksibel. Mesti begini, enggak ada. Enggak, Fikir itu sifatnya fleksibel. Maka dikatakan adin yusrun agama itu mudah kamu mudah-mudah. Hmm. Al-hukmu yaduru ilah. Nah, ketika enggak ada apa-apa di depan masih longgar. Dia maju bisa, dia masuk ke dalam bisa, tapi dia enggak mau. Kenapa? Malas di belakang aja. Tuntutan jamaahnya selesai. Tapi pahalanya tidak dapat pahala berjamaah. Itu contoh konkret yang banyak terjadi di masyarakat kita. Nah, ya. Makanya jangan sampai enggak maju kalau di depan kita masih bisa maju. Jangan sampai kita enggak masuk kalau di depan kita masih kita bisa masuk. Kenapa? Takut kita enggak dapat pahala berjamaah capek-capek capek-capek itu ini kan kerjaan kita ya gini betul apa betul Ia. jadi jangan sampai yang terjadi jadi yang paling aman sembahyang di mana kalau begitu sob di mana sob pertama paling aman udah paling aman tuh Kita enggak mikirin di depan. Kalau di Mekah di sana berebut sop pertama. Di masjid-masjid itu, -masjid di lingkungan masjid-masjid Dil Haram, di lingkungan masjid-masjid eh, di lingkungan Masjidil Haram ada masjid-masjid itu. Itu kalau sudah mulai sembahyang berlari, bergegas, bergegas untuk menjadi sok pertama. Dan kita jauh sekali perbedaannya di sini. Allahu Akbar, Allahu Akbar, baru azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, baru komat. Allahu Akbar, baru takbir pertama. <laughs> Jangan begitu ya. Insya Allah sholat kamu perhatikan awal waktu berjamaah insya Allah rezeki kamu luas. Yakin itu? Insya Allah luasnya rezekinya. Kok bisa begitu? Iya nanti ketika kita rajin Salat berjamaah kita memperhatikan awal waktu Allah berikan kita inspirasi inspirasi ingin melakukan sesuatu yang menghasilkan rezeki bukan salat berjamaah di awal waktu datang duit ting bukan begitu wali <laughs> bukan begitu pengertiannya Nanti Allah akan berikan inspirasi. Boleh, boleh kamu lihat orang-orang yang solatnya di awal waktu. Boleh, boleh kamu lihat bagaimana dia punya rezeki, masya Allah. Keistiqomahannya berjamaah, solatnya di awal waktu, rezekinya, masya Allah, itu baru rezekinya, ya, belum yang lain-lainnya. Hmm. Agamanya insyaallah. Karena apa? Dijanjikan oleh Rasul, "As-salatu imaduddin." Salat itu tiang agama. Lihat tiang bagaimana tiang? Rumah enggak ada tiangnya roboh enggak? Roboh. Jadi pokok semua muamalahnya. Jadi seperti bagaikan hidup hayat bagaikan hayat bagaikan hayat kalau enggak hayat bisa duduk sini enggak kalau enggak ada hayat bisa duduk sini enggak Enggak oh, ada imah hayat <laughs> jangan duduk di sini melek aja kagak bisa ya kayak begitu jadi Solat itu masya Allah sangat penting jangan kamu main-mainkan solat. Jangan main-main solat. Kamu ibadah jungkar balik kayak apapun ibadah yang lain, tapi kalau solat kamu sia-siakan, enggak ada. Dapat dia pahala yang lain, tapi dibandingkan dengan solat. enggak ada, enggak ada papanya. Apa Jadi hakul yakin. Kamu utamakan sholat. Kamu perhatikan sholat. Hidupmu sa'adah bahagia. Dan yang lain-lain amal ibadah kamu akan diterima oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Innama sa'adah lil maqbulin Hanya saja ya, kebahagiaan itu untuk orang-orang yang diterima amal ibadahnya. Apa tuh pokok supaya amal ibadah kita diterima? Salat. Sembah yangnya biar benar. Sembah yangnya biar benar. Hmm. Amma husur sawabi'a fal wajhu tawakkufu ala niyati adapun ya, hasil pahalanya maka satu pendapat terhentinya atas niat satu wajah mengatakan terhentinya atas niat jadi bagaimana niatnya adapun pahalanya niatnya gimana kira-kira jadi akan dia dapat pahala bergantung kepada niatnya. Jadi hasil pahalanya bergantung kepada niatnya. Maka oleh karena itu perbaiki niat kita dalam segala hal terutama adalah salat. Innama li khabari karena ada sebuah hadis innamal a'malu binniyati hanya segala amal itu dengan niat. Niat, niat, niat. Eh, hey, kamu ngaji datang ke sini? Niatnya apa? Niatnya apa? Mau niat ngaji sesuaikan amal perbuatan kamu? Sesuaikan, jangan niat ngaji tidur, Bengong ngobrol, berarti tidak sesuai. Niatnya apa? Makanya disuruh apa? Kita untuk selalu memperbaharui niat setiap hari. Safina safinatakum. Perbaharui olehmu akan kapal kamu. Apa tuh? Niat takum, niat kamu. Perbaharui niat kamu. Setiap hari, perbaharui, perbaharui, perbaharui niatnya apa? Niatnya apa? Niatnya apa? Niatnya apa? mau ngaji, mau belajar. Kalau hmm. niat ini kenceng, kuat. lihat kamu kalau puasa, kagak puasa jam 8 pagi aja, perutnya udah bunyi belum tuh? Krokok, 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 udah bunyi tuh ya. Udah lapar aja jam 9, jam 10 udah lapar. Tapi kalau kita kita niat malam mau puasa besok itu kuat aja. Jadi rupanya niat mempunyai pengaruh besar dalam segala apa aja. Jadi pasang niat kita baik baik. wa huwa muqtadal majmu'i hmm? ya lewatannya kama qala ujamun mutaakhiruna sebagaimana mengatakan akan dia oleh satu kelompok ulama mutaakhirun ya 300 tahun ke sini ya wa tamadahu dan menguatkan akan pendapat itu oleh guru kami Lakin nazoiro kalamil ashabi usul sawabiha. Akan tetapi zohir kalam ashab, ya, ashab syafi'i hasil pahalanya. Wa in lam yanwi ma'hu sekalipun ia tidak niatkan. Ya. Ya, sekalipun ia enggak niatkan tuh, akan dia akan tahiyatul masjid mau bersama yang bersama fardu ataupun sunat yang lain. Jadi kalam zahir ashab hasil. Kalau tadi pendapat yang tadi tergantung niatnya. Jadi kalau diniatin dapat, kalau nggak diniatin nggak dapat. Yang kedua mengatakan ya, zohir kalam ashab syafi mengatakan hasil pahalanya sekalipun dia nggak niat. Sekalipun dia nggak niat. Dia ya umpama sampai masjid langsung aja dia sembahyang fardu dia enggak niatin itu tahiyatul masjid jadi sampai masjid pagi-pagi umpama jam 9 dia langsung sembahyang duha dia enggak niatin itu salat tahiyatul masjid jadi yeah. jadi ya, dapat maksudnya ya pahalanya. Ini kan bicara masa pahala ya. Mm -hmm. Wa huwa muqtadal majmu'i itulah yang dikehendaki kalam majmu'. Wa yaqra'u nadban dan dia baca hal kana sunat fi ula raka'atil wudu'i ba'dal fatihati pada dua yang pertama daripada dua rakaat wudu setelah Fatihah walau <tik> annahum izzalamu anfus anfusahum ila rahima ya. jadi dia baca lau annahum izzalamu anfusahum sampai lafaz rahima wasaniyati dan yang kedua Ya, dan dia baca sunat pada yang kedua, ya, saniyati atau kafi fi ula raka'at ini ya. Wa may ya'mal su'an aw yazlimu nafsahu ila rahiman. Dibaca dari may ya'mal su'an aw yazlimu nafsahu sampai rahiman. Wa minhu salatul awabin di antaranya lagi salat awabin. Ah tadi ya. Salat enggak boleh kalau enggak bukan enggak boleh ya usahakan jangan sampai kita enggak kerjain ya tahiyatul masjid ketika kita sampai di masjid bisa kita ngerjainnya dengan salat yang lain artinya jangan kita duduk aja begitu jangan ya, ya kecuali ada sesuatu hal yang rasanya enggak pantas nah, kita berdiri orang-orang pada duduk ya. Nanti ada penggantinya tuh baca zikir. Zikiran khusus untuk ini. Wa min husalatul awabin di antaranya adalah yang disunatkan salat awabin. Wa iya isruna raka'atan bainal maghribi wal isya. Dia ada 20 rakaat di antara maghrib dan isya. Ya, dua rakaat antara maghrib dan isya. 20 rakaat. Ini jangan sampai kita nggak ngerjain kecuali ada sesuatu hal apa. Waruiyat sitan warba'an dan telah dilewatkan 6 atau empat rakaat Kalau nggak bisa 20 ya empat. Ya. Makanya ada ulama sembahyang habis maghrib tuh sampai mentok isak. Sembahyangnya sampai mentok isak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, oh, sampai Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh lagi. Semua apa? Banyak banget. Ini. Awabin 20 rokaat. Sekali-sekali kita kerjain. Sekali-sekali kita kerjain. Yeah. Jangan sampai enggak dikerjain. Itu yang 20 rokaat. Sekali-sekali kita kerjain. 20 rokaat. Oh, badan kita lagi enak kerjain kalau enggak ya dua rakaat juga cukup. Nah, wa raqataini wa humal aqallu dan dua rakaat dan itu paling sedikit. Hmm. Wa tata'adda bi fawaita wa ghairiha. Dan terlaksana salat awabin itu dengan ya, salat qada dan lainnya. Kita melakukan salat qada, salat awabin terlaksana. Jadi berarti apa? Salat awabin seperti tahiyatul masjid ya. Melakukan ini, melakukan yang lain, dia terlaksana. Kita lakukan dia tuh habis maghrib yang lain, uh, salat umpama di masjid, kita kerjain yang lain, maka tahiyatul masjid. Umpama salat sunat yang lain, kita kerjain di masjid. Pas sampai di masjid, tahiyatul masjid terbawa. begitu pula kita solat di antara maghrib dan isya kita solat yang lain kita solat yang lain ya kita solat koto umpama ya solat awabin terlaksana nah, ini namanya apa agama itu mudah bagi siapa bagi yang paham ya, sangat mudah khilafan berbeda bagi guru kami saya Ibn Hajar al Hai'tami biasa kalau fikir itu perbedaan itu adalah suatu keniscayaan maka kita harus apa? kalau berbeda harus pandai, siap untuk berbeda karena yang namanya berbeda itu tidak boleh tidak mesti ada perbedaan Ya. Bukan mesti ada perbedaan kita membedanya bukan artinya pasti ada perbedaan enggak bisa terhindar ini namanya perbedaan Maka kita harus pandai-pandai menghormati orang Wal aula fi'luha ba'dal farogi min azkaril maghribi dan yang lebih utama ya melakukan awabin itu setelah selesai daripada zikir-zikir maghrib. Ya sudah selesai zikir-zikir maghrib kita salat awabin. Ya. Terserah tu dah tadi mau yang 20, mau yang 6, ya. mau yang 4, mau yang 2 rakaat. Lihat ada lihat aja kondisi kita. Luas tidak waktu kita. Ya. Jadi kita harus banyak ibadah. Bukan hanya kita ilmu aja. Ibadahnya juga banyak. Lihat Imam Syafi'i yang kelatan ilmunya aja ya. Tapi ibadahnya beliau luar biasa. Imam Ahmad, Imam Abu Hanifah. Ibadahnya Masya Allah. Ulama-ulama terkemuka enggak ada yang tau ilmu enggak ada. Enggak ada ulama-ulama yang terkemuka yang namanya sampai saat ini terus berkibar enggak ada yang tau ilmu doang enggak ada. Coba kamu runtun daripada beliau punya ibadah. Kamu buka biografinya, ibadahnya masyaallah ada yang puasanya setiap hari, ada yang ya baca Qurannya sekian, ada yang zikirnya, masya Allah, ada yang ini, ada yang itu, ada yang itu. Ulama-ulama terkemuka punya, punya itu. Yang hanya ilmu doang tak, ya tenggelam. Tapi mulia juga, tapi tidak seperti orang yang itu. Punya ilmu, diamalkan ibadah-ibadah. Diamalkan ilmunya. Namanya terus sampai saat ini. Maka oleh karena itu, jangan kita tinggalkan tuh ibadah-ibadah. Berusaha kita untuk ibadah. Terutama adalah tentang solat. Di awal waktu berjamaah Jangan sembahyang ketinggalan mulu, jangan. Diusahakan jangan sampai kamu datang di rokaat kedua, jangan. Ya, minimal rokaat pertama, minimal rokaat pertama imam lagi baca surah. Tapi kalau bisa jangan. Kalau bisa imam lagi, ya, pas takbiratul ihram kita sudah hadir, Pas takbiratul ihram kita sudah hadir. Allah. Ulama orang yang enggak ya, enggak takbiratul ihram bersama imam tiga hari ditakziahkan. Tahu takziah enggak? Takziah tahu enggak? Ngelawat orang mati tuh tap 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 assalamualaikum waalaikumsalam mau ngapain mau takziah mengapa bang Aji udah lama kagak datang enggak apa, semayangnya. ketinggalan mulu eh. emang ada apa ulama sampai begitu itu kenapa namanya sampai saat ini terus berkibar Jadi ibadah, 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 ibadah. Salat paling utama. Sembahyang paling utama. Hembatin salat kita di awal waktu dan berjamaah. Omelin diri kita kalau umpama sudah waktu masih tidur aja. Masih main aja, masih ngobrol. Allahu akbar Allahu akbar Hasan langsung bergegas Ah itu salah satu daripada al murid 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 itu begitu Muridul akhirat orang-orang yang menghendaki akhirat jadi kalau kita azan mas udah berkumandang kita masih apalagi masih main HP aja main HP. Main HP aja. Ya. Atau masih ngobrol aja, masih santai aja. Kita belum jadi orang yang muridul akhirah. Masih bengong aja. Ya. Jadi azan berkumandang tuh minimal azan berkumandang kita bergegas. Yang paling bagus sebelum berkumandang sebelum beberapa menit kita udah bergegas. Nah, begini nih, yakin dia bakal jadi orang bahagia. Kenapa begitu? Amal ibadahnya akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Kenapa begitu? Karena dia perhatiin salat. Kenapa begitu? Karena salat itu adalah penentu bagi ibadah-ibadah yang lain diterima dan tidaknya. Mudah-mudahan kita bisa begitu. Amin ya Allah. Wallahu a'lam bissawab.